Ulitin mo. Basahin. Go. Basahin. Ta, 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 ta. Ta, ba. Ta, sa. Ta, ma. Ta, pa. Ulitin mo, anak. Ta, ta. Ta, na, ta. La, ta. Ta, la. Da, ta. Ma, ta. Ba, ta. Ta, pa. Ta, ga. Ta, la, ga. I, ta, la. Ta, la, ba. Ta, pa. Na, ta. Panata. Go. Ang, ta, la, ba. Na, sa. Ta, sa. Ang, ta, la, ba. Nasa tasa ang talaba. Sabi mo nga. Nasa tasa sa laba. Oh. Ma, la, sa, ang, ta, la, ba. Na, sa, ta, sa. Oh. Malasa ang talaba na nasa tasa. Sabihin mo, anak. Oh. Da, la, da, la, da, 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 la. Yan. Ni, la, la, nilaga. Nilala. Ang, ta, la, ba, na, sa, ta, sa. Oh. Dala-dala, nilala ang talaba na nasa tasa. Sabihin mo, anak, diretso. Kaya mo? Sige, bye-bye ka mo.